indongozi nziza isiga izina, isiga umurage mwiza. Hari ibintu bimwe mwovuga kuri aya majambo Yesu Kristo yashikirije imbere yuko tuvugana icyo indongozi twokora kugira ntiduhe abansi bacu icyo bafatira ko mu kutuvuga. Muri kijya gisomwa cyanditswe na Yohana hari ibintu bine ngira mvuge bijyanye n'uburongozi twigishijwe na Kristo. Icyambere, uburongozi nyabwo butangura iyo umuntu atahuye ko ahari kugira akorera abandi no mu dukorwa tuboneka ko dukengeretse. Le véritable leadership ne consiste pas à être servi, mais à servir les autres, même dans les tâches les plus humbles. Cyo cyigwa cyambere twakura muri rya nkuru ya Yesu ariko yoza intumwa ziwe ibirenge. Icya kabiri, tanga karorero kuvyo witeze kuba ujejwe. Ubiteze ko ikiwe nk'umurongozi. Ukeneye ko abakozi batonda kare ku kazi, bereka karorero. Ukeneye ko haba isuku aho mukorera, urazotora ubucafu bataye hasi ubishire mu kibanza cyabigenewe, aho uzoba uhejeje kwerekana umwifato canke les valeurs ukeneye ko ziranga aho hantu. Ukeneye ko igiturire gituzwa aho ukorera, reka nawe kukijya. Nta gikorwa na kimwe kirengeye indongozi. Bamwe uzabumva ngo jewe sinovuga n'abantu bato bato. Narigeze kumva ko hariho umuganga atigera avura abantu bato bato. Les leaders efficaces modèlent les comportements et les valeurs qu'ils souhaitent voir adoptés par leurs équipes ou communautés. Kiri cya kabiri, umurongozi akwiye kumodela n'ibihe yifuza ko abarongoye bo kwisunga. Icya gatatu, gutanga amerekezo y'uburongozi yifuza no muri kazoza. Kuko ndabahaye akarorero kugira ngo nk'uko jewe ndabagiriye mube ariko namwe mugira. Ayo niyo majambo Yesu Kristo yakoresheje agiye koza intumwa ibirenge. Les leaders doivent créer un héritage de leadership fondé sur le service en façonnant la manière dont les autres dirigeants à l'avenir. Nitwebwe tegeza kwereka ingene twifuza kabandi bazokora muri kazoza. Icya kane, muri rya nkuru cyanangaje, Yesu niyavuze ngo namwe mukwiye kunyeza ibirenge. Yavuze ngo namwe mukwiye kozanya ibirenge hagati yanyu, ko nabakoreye iki namwe mukwiye kunkorera ibi. Ibyo sibyo Yesu yavuze. Ubwo si bwo burongozi yatwigishije. Indongozi nziza niyibera akarorero abijejwe, maze ikabatuma nabo kugenda kubera akarorero abandi.